الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Bayanul Qur'ani wal Hadis e gurufór tamam muazzaz asatiza kiram, murubbi hozorot, bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Te aijja cónibare añárar ustaz Maulana Abdullah hafizahullahu ta'ala tar zimma. Toi tañí to fottí din hár hálotor mazé, dukkór hálot, cúkkur hálotor mazé nizor zimma ziyán asé yíanore adai goré. Aijja beci mojburor hálotor mazé fori giyé hísafe aijja zimmagán adai gorí nofaré. Tarforeyó nize adai gorí nofailleyó, aññí eggúa cóñço manúic, añáre añár ustade zimma diyé, añár ustad zimmagán aññí adai goríbolla bóli. Toi aññí aijja añár ustad zimmagán adai goríbolla bóli házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Aññí onorár sámne hoiyekkán masala boyan goijjúm. Ek nombor masala óilo, Kuranor software asé de mobailoré nafaikka maincé nafakor hálotor mazé dóronnan jaiyes. Kiyólla nafakor hálotor mazé Kuran Córiforé dóronnan jaiyes nái de. Toi mobail zibá asé íba Kuran Córif noó, ítalla nafaikka maincé nafakor hálotor mazé Kuran Córifor software asé de héndilla mobail dóronnan jaiyes. Dui lombor masala óilo, Kuran Córifor software asé de héndilla mobailoré uzu no banaiyóre, mobail íba dóriyoré softwareor Kuran Córif foronnan yían jaiyes. Kiyólla uzu sára Kuran Córiforé dóronnan jaiyes nái de. Mobail zehétu Kuran Córif noó, ítalla Kuran Córifor software asé de mobailoré uzu no banaiyóre dóriyoré, mobail íba dóriyoré Kuran Córif foronnan jaiyes. Kintu honó uggúa maincé mobailor mazé Kuran Córif foijjé de óile, direct Kuran Córif loiyóre forar ze suab, e suab no faibó. Direct Kuran Córif loiyóre foillé ze suab faibó, e suab fán mobaile Kuran Córif foillé no faibó. Kiyá? Direct Kuran Córif dóri foredde óile uzu banar yá hoddúr suab, uzu banar mazé hoddúr suab asé, hoddúr guna maf ói zargói. Ar Kuran íba miledde yá ekká suab, hotá buzó né diya. Te íba Allah taala direct Kuran Córif, yíanor ekkán fozilot asé afzol, ekkán ebadot. Ítalla direct Kuran Córif uzu banaiyóre miliyóre forar ze suab, e suab fán mobail loiyóre, mobailor mazé sob Kuran Córifor software asé héndilla mobail loiyóre, mobailor mazé saá saí Kuran Córif foredde óile e suab fán no faibó. Direct Kuran mili foillé ze suab, e suab mobailor maddome foredde óile no faibó. Tin lombor masala óilo, mobailor mazé filim, gan wagaira asé de, héndilla mobail fezor mazé ba zefor mazé loiyóre nomás foredde óile nomás sóhi ói zaibói. Mobailor mazé gan asé, filim asé, héndilla mobail zefor mazé ba fezor mazé otóba nomás foredde zaga yían muúntu eriyóre nomás foredde óile nomás sóhi ói zaibói. Kintu mobailor mazé gan edde filim tákar karone manúic íbattún guná óibo, kobira guná óibo. Mobailor mazé gan edde filim wagaira iín tákar karone, lenda maiyafuaindór sóbi tákar karone manúic íbattún guná óibo. Kintu lenda maiyafuaindór sóbi asé, filim, nas gan asé, héndilla mobail zefor mazé ba fezor mazé otóba nomás foredde héçe muúntu eriyóre nomás foredde óile manúic íbar nomás sóhi ói zaibói. Kintu ó bura jinis iín raikké de mobailor mazé, yíanolla bóli manúic íbattún kobira guná óibo. Ítalla añáráttu mobailor mazé lenda sóbi, héndilla filim wagaira nas gan iín añáráttu no rakón sa. Zehétu añára musolman, añáráttu musolman boinní zehétu, añáráttu fottíkor córiyotor hókum ahkam mana foribó. Sair lombor masala óilo, mobailor mazé Kuran Córifor ayat wagaira tákedde óile, héndilla hádis wagaira tákedde héen óile, otóba mobailor mazé mibor asé, miboror mazé Kuran Córifor ayat wagaira héndilla foredde tákedde óile, íinoré delete gorí feladde óile honó osubida nái, guná no óibo. Mobailor mazé Kuran Córif asé, íinoré delete gorí felaiyé, otóba Kuran Córif kerat, Kuran Córifor kerat foredde héndilla asé mobailor mazé, mobailor memorir mazé, íin haçi felaiyé, Toóile yíanor duara manúic íbattún guná noóibo, yían haçi félon yían jaiyes. Kiyá? Endila mobáilottún Kuran Córif ayat wagera haçi félon, yían Kuran Córiforé ehánot goré no, abar Kuran Córiforé hóroforé haçi félon, dairek Kuran Córifor mazé yían no. Ítolla mobáilottún ring, mobáilor mazé Kuran Córifor ayat wagera táke dóile ín haçi félon, mibúrir mazé endila Kuran Córifor ayat wagera táke dóile ín haçi félon, yían bilkúl jaiyes, yíanor mazé honó somosya nái, yíanor mazé honó osubida nái. Añára maincé ín haçi félaile guná óibo, endila ekkán yar age hóbor fúnilam. Ín noó de hotá, banawati hotá. Mobáilor mazé endila wani, endila Kuran Córifor ayat wagera táke dóile, ín dilit gorí félai dóile, haçi félai dóile honó osubida nái. Fañs lombor mosala óilo, mobáilor mazé Kuran Córifor ayat sári diyóre, mobáilor mazé Kuran Córifor ayat ókkol foró duwa, e Kuran Córifor ayat sári diyóre, e halotor mazé mobáil ibá de cóho loiyóre, tattir mazé, lettingor mazé, batrumor mazé góliyóre, baáre zaiyóre, Kuran Córifor ayat ín fúnon, yían bilkúl najayes, bilkúl háram. Mobáilor mazé Kuran Córifor ayat sári diyóre, e halotor mazé lettingor mazé zaiyóre, baáre zaiyóre, tattir mazé zaiyóre, baáre zai, Kuran Córifor ayat ín fúnon, ín bilkúl najayes, ín bilkúl háram. Ítalla añárattún háram jinísottún, najayesottún basi táka foribó, jayes ham gorá foribó. Allah taala añára beggúnoré ze mosala boyan goillám, ín mutafek amol goríbolla toufik dan gorouk. Toi añára aziya añár ustade ekká mojburir karone aziya zimma adai gorí no fare bidai, añí uggwá cóño manúic añáre zimma diyé, toi onorar samne hoi ekkán mosala boyan gorí zimma gán adai goillám, zeddúr Allar toufike óiye. Toi ére zodi honó búl tui óile maf gorí diba añáre. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.